Kiphilkha naising tongma, santini kha kamani. Kiphilkha naising tongma, santini kha kamani. Tini oro phaimani, tamni bagwi phaima kwlaikha? Belai kheno kha khakchangma kok. Chini Ompi Salka kami, jeta Ompi Sora VC ni under o kwlaio. Tini dibor jorao jotto nokni borok huk tangnai hinwi thangmani jorao hothat khe short circuit wngkha, tamo wngkha saimaliya, je nogo hor nangwi borokni sat poribarni nok, oro prai satta nok moton tongo, o nok khamwi thapla chai thangkha. Borokni bisi nini jeta budget mai, o mai bo haino khamwi thangkha, rang puisa khamwi thangkha, kaisa phano manwi maliya. Kono rokom babe borokni je kagoj potro documents tongmani abono borok rokha khai ma rwkha. Abo bo parani borok rok nuksrabwi, nok rok ungklok twi swbai habwi nogo hor nangjak phano borok o document no simi kisu borokni narwgwi mankha tei bad baki rok ni maliya. Hwnkhe omo hai khe tini borok bipodo kwlaijak. O kokno ang khwnawi message manwi, news manwi, dakti dakti kheno kaisa nimontron thangjak jora phano, a nimontron no chamung chaya kwrwi, nimontron no khibwi ang oro phai, visit khainani ma phaikha. Acha, tei kaisa sir, hwnkhe tini o jaga o je fire service no bo call khaijak hinwi sao. Call khaijakni bisingo phaimaliya ba obo hai je tamoni bagwi phaimaliya je ta fire service rok tangwi phaimaya wngna nangkha na obo twi. Obo actually belaino durbhagyojonok. Ompi amchaio development khaikha khaikha hinwi kwbangma neta rok sao, phiyaba development ni bumungwi tamo wngkha abo to saimaya, jeta bastob Salka kamio hor nangkha khe na police gari phaimano, na fire service ni gari phaimano, na ambulance phaimano. So, o amchai belai kheno chini bagwi remote area, obono development khaina bagwi thangnai sal rogo chwng belai kheno chaitokha, ADC ni hoite chwng fund process khai oro twi ni somosya tongo, o jaga lama ni somosya tongo, kwbangma somosya tongo. Kaje oro ekta bridge kaisa nango, jeta Ompi Chora twisani sakao. O Ompi Chora twisani sakao bridge kwrwini bagwi sadharon kaisa steel ni tongo, kaisa lama tongo, phiyaba ayang twi boni je capacity, auto kunu rokom babe lai manruk, gari chikon malkhung, jeta malkhung chikon rok kunu rokom babe lai manruk, hwnkhe fire service ni malkhung yang twi phai maliya. Sei karone tini oro hor bwthar mankhamu, jodi bo oro fire service ni malkhung phai sok phai khe. Ei o lama rokni jwngjalni bagwino borok tini o jaga fire service doptorno phone khaimani yagulo bo borok phai maliya. Kaje bo belai kheno chini bagwi durbhagyojonok. Je haini bagwi chwng sana muchugo je chini amchai rokno chwng bukhuk bai kok sayawi, bason riyawi development no twiwi.